Perguruan tinggi kapatutang mangda dados pamucuk sajeroning ngarepin kawéntenan paham radikal ring média sosial. Sakadi punika kabaosang inisiator Deklarasi Nusa Dua, Ida Bagus Radendra Swastamba ring Denpasar. Inisiator Deklarasi Nusa Dua, Ida Bagus Radendra Swastamba maosang, perguruan tinggi majanten akéh sané sida kingkupin, napi malih wénten ring samian wewidangan ring Indonesia. Samian perguruan tinggi taler madué panguruhan saha kawagedan sané andal. Perguruan tinggi katureksain pinaka lembaga sané banget kapercaya olih krama. Samian parindikan sané kabaosang katampenin pinaka parindikan sané patut madasar antuk saintifik. Saintifik punika mangda sampunang kaanggén majeng pabuat sané kaon ring média sosial. Angga kampus pinaka akademisi kapatutang mangda mautsaha nambakin saha nampenin gatra-gatra sané nénten patut ring média sosial. Napi malih kawéntenan média sosial ring pungkuran puniki akéh kranjingin antuk paham radikal. Akademisi patut ngimbangin parindikan punika antuk parindikan sané patut, sané kananipun anti kekerasan, anti kebencian, anti permusuhan, saha ngulati kauripan sané adil madasar antuk ketuhanan wiadin nasionalisme. Média sosial taler kaptiang mangda prasida kawigunayang antuk wicaksana, saha nénten dangan nyobiahang gatra ring média sosial sané durung janten kawéntenané. Kami ingin agar pengguna medsos tidak hanya sekedar main share atau main forward, meneruskan begitu saja pesan-pesan yang memang kira-kira bermuatan tidak produktif atau bermuatan kontraproduktif. Kadang-kadang kita secara tidak sengaja sudah digunakan oleh mereka untuk ikut menyebarluaskan gagasan itu. Dan secara tidak sengaja kita hanya berpikir secara simpel bahwa, oke, ini kita share karena saya ingin bahwa saya adalah orang yang lebih tahu daripada teman-teman lain, bahwa saya orang update dengan informasi. Padahal informasinya sendiri secara konten, secara substantif sebetulnya tidak produktif. Sebetulnya justru membantu mereka, pihak-pihak yang lain untuk bisa menyebarkan gagasan itu, mendiseminasikannya kepada orang lain. Jadi kita lebih selektif, tidak asal main forward, tidak asal main broadcast, tidak asal meneruskan kepada grup-grup yang kita punya, sehingga kita bisa menjadi salah satu garda untuk mencegah agar ideologi ini tidak menyebar luas ke mana-mana. Artaya Bali TV.